Halo semuanya, perkenalkan namaku Tantri Yuliani dari Prodi Sarjana Terapan Keperawatan dan Profesi Nurse. Jadi di sini saya akan menjelaskan bagaimana tindakan yang saya pilih, yaitu nafas dalam dan batu efektif. Tindakan nafas dalam atau relaksasi nafas dalam adalah teknik pernafasan yang dilakukan dengan cara: yang pertama, atur posisi yang nyaman dan lingkungan yang tenang. Yang kedua, tarik nafas dalam melalui hidung dengan hitungan 1, 2, 3. Ketiga, tahan nafas selama 5-10 detik. Dan yang terakhir, hembuskan nafas melalui mulut secara perlahan-lahan. Batu efektif adalah teknik batuk yang dilakukan dengan benar untuk mengeluarkan dahak secara maksimal dan menghemat energi. Teknik ini dapat membantu membersihkan saluran nafas dan memperbaiki pola pernafasan yang tidak efisien. Langkah-langkah batuk efektif: yang pertama, duduk tegak dengan kaki menyentuh lantai. Kedua, tarik nafas dalam-dalam melalui hidung sebanyak 4-5 kali. 3. Tahan nafas selama 2-3 detik. Yang keempat, condongkan badan sambil menekan lengan ke ulu hati. Yang kelima, angkat bahu dan longgarkan pergerakan dada. Yang keenam, batukan dengan kencang dan pendek. Yang ketujuh, ambil napas kembali secara perlahan melalui hidung. Dan yang terakhir, buang dahak pada tempat yang sudah disediakan. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam Sus. Selamat pagi Bu. Pagi. Dengan Ibu siapa ini kalau boleh tahu Bu? Ibu Salsa. Baiklah Ibu Salsa, benar ya. Jadi sebelumnya perkenalkan Bu, nama saya Tantri Yuliani. Saya dinas pada pagi ini dari jam 8 sampai jam 2 siang ya Bu. Baiklah, kedatangan saya ke sini karena saya ingin melakukan batuk efektif dan tarik nafas dalam kepada Ibu, karena udah berapa hari ini Ibu susah mengeluarkan dahak kan Bu? Iya. Jadi di sini saya ingin membantu Ibu mengeluarkan dahak Ibu. Apakah Ibu bersedia Ibu? Sedia. Baik Bu, saya akan melakukan mencontohkan terlebih dahulu sebelum Ibu melakukan tindakan ini. Ibu bisa melihat saya terlebih dahulu ya Bu. Yang pertama itu tarik nafas 3 kali. 1, keluarkan. Kedua, keluarkan lagi. Ketiga, tahan dan langsung Ibu membuang dahak Ibu ya Bu. Baiklah, langsung saja ya Bu. Baik, 1, 2, 3, tarik nafas Bu, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas Bu. Tahan bentar ya Bu, batukkan. Bersihkan bentar ya Bu. Ibu, saya sudah melakukan tindakan. Bagaimana perasaan Ibu sekarang? Apakah sudah lebih lega Ibu? Iya, sudah lebih lega. Baiklah Ibu, itu tadi yang bisa saya lakukan kepada Ibu. Jika Ibu perlu bantuan lagi, bisa Ibu memanggil saya di ruangan saya ya Bu. Baiklah Ibu, terima kasih atas kerjasamanya Ibu.